semble. Ô femme, vous portez dans vos têtes légères l'oubli calme et profond des amours mensongères. Nous, âmes, nous gardons en nos cœurs épuisés les souvenirs cuisants de vos larges baisers. Vous êtes la grandeur inflexible qui passe, et nous vous contemplons de loin comme un espace sans borne, où des flots d'astres ensevelis s'allument, consumés, ou s'éteignent, pâlis. Vous êtes des beautés orgueilleuses, ô femmes. Vous n'éternissez point la blancheur de vos âmes à des rêves ornants qui s'éteignent toujours. Et c'est nous qui portons le poids de vos amours. Vos cœurs sont des volcans qui n'ont plus de cratères. Ils dressent dans l'air bleu leur cime solitaire, où l'on voit s'endormir nos amours passagers, ainsi que des tombeaux lugubrement rangés. Quand vous venez à nous, le soir, tout ensemble, vos baisers langoureux font doubrer qui semble le murmure éloigné des fleuves ou des mers, et nos pleurs dans la nuit coulent à flots amers. Vos cheveux déroulés dans les sombres batailles font des casques d'azur à vos fronts pleins d'entailles et se dressent avec orgueil dans l'heure du soir comme un panache blanc ou comme un drapeau noir. Nous qui ne sommes point des guerriers ni des braves, nous rampons sous vos pieds ainsi que des esclaves et du fond de nos deuils et de nos passions, vous êtes les seuls dieux que nous reconnaissions. Puis vous vous endormez en vos couches de pierre, sans qu'un pleur de regret brûle votre paupière, quand le jour est venu des suprêmes adieux, et le sang de nos cœurs monte jusqu'à nos yeux.